Kei te whakaae te Toihau o Te Whānau o Waipareira me hāngai pū ngā kaupapa a te kāwanatanga ki te hunga kua taka ki te korokoro o te parata. I puta ēnei kōrero i a John Tāmihere i a ia i te kaupapa taiohi hou i whakarewahia ai e Nāhinara inākua tonu nei. I raro i te kaupapa nei a Nāhinara, mā tētahi atu ngā takuhe, arā, ngā penihana a te hunga 16, 17 rānei o rātou tau, e whakahaere. Hei tā Tāmihere, me whai wāhi ngā rōpū pērā i Te Whānau o Waipareira ki te hautū i ēnei momo kaupapa. E 25 ngā kaihāpai i te kaupapa o Whānau Ora i whakawhāiti mai ki Tāmaki Makaurau i te rangi nei ki te wānanga i wā rātou mahi. Ko rātou ngā rōpū i tohua e te kāwanatanga i te whiringa ā-nuku i tērā tau, hei aha hei pīkau i te kaupapa Whānau Ora. Tata ki te 100 e 60 ngā ratonga toko i te ora e whai pānga ana ki a Whānau Ora. He momo āwhina anō hoki tēnei a tēnā, a tēnā, kia, kia ngāwari ake te haere, kia ngāwari ake ngā mahi i roto i tēnei mea te Whānau Ora. Me kapohia tētahi o ngā, ngā whakataukī e kīia nei o, o rātou mā i waihotia mō mātou, e, anō te ataahua te noho tahitanga a ngā taina me ngā tuakana i raro i te whakaaro kotahi. Hei āpōpō ka hiki te hui.